Basitu apa mzimayi wa MCP kung'alula kumung'alula konkuyo. Hello Amalawi. Ndabweranso ine mwe uja kashikena. Ndifuna ndiyankhulepo pa exclusive yomwe anayankhula ndi Moses Kunkuyu dzulo. Ndifuna ndiyankhepo zomwe anayankhula Moses Kunkuyu. Moses Kunkuyu ndimafuna ndikuwuzeni ichi. Interview imene ija imene mwayankhulira zina zonsezo ndibe nazo ntchito koma ndangolorapo fundo ziwiri. Fundo yoyamba ndionena kuti inuyo kuyankhula kwanu kukuonetsa onena kuti simukuvomerezabe kuti MCP idagonja pazisankho. Simukuvomereza mukuti zisankho sizinayende bwino. Fundo ya namba 2 mukuti MCP ikubwereranso mboma 2030. Fundo ziwiri zokha izi zimene ndagwira ine ndi zimenezi. Ndiye ndiyambe kutambasula fundo yambirirayi. Akunkuyu tabwerani kuno mumvetsera audio yangayi. Mwabwera Akunkuyu? Ya. Ndinene chonchi. Ndikufunsani kayifunso lambirira Akunkuyu kunena kuti chomwe chikupangisani ne kuti musakhutitsidwe kuti chisankho sichinayende bwino ndi chani. Inu muyenera mukhutitsidwe chifukwa zimene zinali zofuna. Inuyo ndi anthu amakani inuyo mmaweruzidwa mmadzudzulidwa koma simafuna kumva. Ne musaname kuti zisankho sizinayende bwino. Zisankho sizinayende bwino bwa. Inuyo manyazi mulibe mene anawinira pita munthalika muja. Landslide mene anawinira muja. Inu monga makhalenso mmakhuwa kuphupha maneno kuti zisankho sizinayende bwino. Kusiyana masiyana kwakutali chonchicha. Amasiyana kwakutali chonchicha kusiyana distance yaitali yonseyi kusakhutitsidwa kake kotani. Ndiye mukanakhanga ndi mwasiyana ndi mavoti 100 chakuti ndiye mukanambisa nkhondo kuti mwanani ati zisankho tivote isoro. Simukanakhutitsidwa adiro. Chifukwa ngati papa musakukhutitsidwa mavoti kuti munasiyana omwe 200 chakuti million yomwe mudasiyana 100 chakuti 1 chakuti million yomwe munasiyana ndenu simukukhutitsidwa. Mufuna kutanthauza chani makamaka? Sindikuvesesani bwinobwino Moses Kunkuyu uli mufuna kutanthauza chani. Tamati yeni zinthu zina tizivomereza. Ife MCP samakhala anthu osamavomereza zinthu. Pano Malawi ndimanena mobwereza Malawi anapenya panopa. Malawi wapano so 1964 ndimanena ati chiwa chimene chimodzi. Sikoti simumva bwanji. Simuva pati. Inu mukana ndi zisankho sizinayende bwino bwanji zisankho. Sizinayende bwino zisankho. Ena umane yaro amabedwa inu mukutani. Inu anthu oti munani boma makubeyani mukutani inu. Tulo rakena mtundu wanyi kani muti anakubera makubeyani mukutani. Chifano umava anthu ena amene adaberedwa. Amakubeyani mukutani. Wa opposition akakubera ni inuyo. Inu mesa ndamene muna ndi mphamvu zochuluka nde inuyo ndamene mukadabera nzanu. Ndanzanu akuberani inu ora nalu ku opposition. Tulo rakena mtundu wanyi. Tamati ya ndipena pakiti zivomereza. Ine ndenu madana nazo nditi zibwera pano kumang'alula. Ndizing'alula pokhapoka MCP kozedwe bwino. Koma osati muzina misa so Amalawi mwanena kuti zisankho sizinayende bwino. Sizinayende bwino bwanji zisankho. Hayi. Tatiye ndizivomereza. Amalawi kuvomereza kumativuta. Tiye ndizivomereza. Timene ativomereze kulera kuti DPP adawina. Ndipo anawina ndi landslide. Timene ativomereze. Ife tikoze mavuto athu amene tili nawo. Osati tizinena kuti zisankho sizinayende bwino. Zisankho anati amakubeyani mukutani inuyo. Amakubeyani mukutani anthu munali boma. Iwo anali ku opposition. Amakhani mphamvu ndani. Wa opposition ndi olamula amakhala mphamvu ndi ndani. Zina zilikayankhula tizithaso kuona kuti amene kuyankhula ndi anthu kuti anapita ku school. Osati ife tizitenga ngati kuti ife ophunzira ndife loka. Alipo ena amene anapita ku school posaso ifeyo. Ndosati tiziyankhula zinthu zomanena kuti khanga kuti ena ndi mbuli kuti tukuzana ang'ono ku primary. Oti ali ndi moyo wa ku primary uja oti sanachangamuke m'maganizo. Komanso wa ku primary wapano so sungamunamize iso wa ku primary wapano sungamunamize. Hayi tatiye tizivomereza. Pita munthalika adawina. Ifeyo ndiroka kusamva oruza analipo. Timene songokhala chiresa makambeso nkhani meneyo. Tizingopita chitsogolo kuona zomwe zinali zolakwika zomwe zinatipangisa ifeyo kuti tikhale tipesekera luza tili kuno opposition. Osati so umayankhula so unena kuti mwambiza mbiri umayankhula beza mbiri. Hayi ife zimenezo tudana nazo zimenezozo. Tatiye tipange MCP ya nyuwani panopa. Osati so makhaso rubaluba so manena kuti mwakuti inu. Mphamvu kodi muzitenga luzo mayankhula chonchizi. Manyazi mulibe kodi.
ine ndizingalula abe pano ndipo ndisibwera pano madzangalula inu munguyiwala zoti anthu amakulangizani zambiri tapanganisi inu mumamva inu ndalama zikukoma mumamva inu ndiziyankhula ngati wamwano pena pake mumamva timakhala kumanena ife zinthu izi sizabwino ndale silimanyozana mochoncho ndale timanyozana ngati mwachitsazo apita munthalika amanyoza ine yapita munthalika yokhayo ndimayikakamira chifonera kuti ineyo imandiwawa yapita munthalika meja imandiwawa ndilambasula bwinobwino kutsogoloko imeja imandiwawa kwambiri yapita munthalika ndale timanyozana ndithu monga tamene anali apita munthalika aja adalamulirapo dziko lino timene omwe umanena kuti apita munthalika osavotera iyayi chifukwa chanena kuti iwo adalephera opanga zakuti zimenezo ndiye ndale zimwe timapanga zimwe tikudziwa ife osati ndale zomanyoza munthu maonekedwe ake a munthuyu zona zimenezozo ndi zinthu ngati zimenezo zidatigwetsa ife ndi muzipitiriza bwe manena kuti anakuberani bwa inu mapanga chani pokuberani anthu oti munaniboma sizinaende bwino bwanji zisankho zinaenda bwino kwambiriso zisankhozo zamtendere zabwino zinaenda bwino zisankho izi tate ndiziyamikira pena pake zinthu zikaenda bwino ana Bellon manje tayamikire ana Bellon manje anthu amakayikira ana Bellon manje kuti mwakuti anthu ambiri amayankhula papa zinthu zinaenda bwino kwambiri ndi mmene silimayembekezera ine ndine wa MCP koma ndionera amayi ana Bellon manje anayendesa bwino kwambiri zisankho osati kuti asanayendese bwino ayi tentivomereze tinaluza tikonse chipani kuti tiwineso 2030 osati tizibweraso pano mankhulaso zina ndi zina zimenezo ndi zabodza zimenezo ende ndikutsutsa zimenezo ndipo ndizibwera pano ndizitsutsa tili ku opposition silingaopeso ndizibwera pano tizitsutsa ndipo tiziyankhulaso panopa zomwe apanga pita munthalika zolakwika tiziyankhula zomwe apanga bwino tiziyamikira ndi zomwe tikufuna Malawi wapanopa amene tikufuna ndi ameneyoyo osati umangotsutsa china chiliyonse pita munthalika wapanga chabwino basi kutsutsa pita munthalika wapanga cholakwika ife tizing'alula kalakwitsa akachita bwinonso tiziyamikira zomwe tikufuna Malawi wapano ndi ameneyoyo ndi mukadati zisankho sizinaende bwino ino ngati zoyankhula mulibe muda mumangokana kuti ayi muleko sindibwera sura angachira kwa kunyamulani ku nyumba kuti ayi tiyeni mukayankhula ayi nomunanena kuti ayi sindifuna yankhula zikho zotheka sura plan bana ngachira bwera mune kuzakududuluzani kapena Job chakhazo zakududuluzani kuti mukayankhule ayi mwandimvera simandiwawa ati kwambiri feyo kuti ndaliso anthu amodzi amene timalangiza chipani chimene chichi koma ino simmamvani simandiwawa mwachitsazo amene mumanyozera imandiwawa kwambiri ndi apita munthalika mumanyoza lero ndikumasule ndikuwuzeni zimene zimandiwawira kwambiri chomwe ndimadzudzulira ineyo mukamanyoza apita munthalika ndi ishi ineyo bambo anga ineyo ali ndi zaka 87 ndafumu mudzi mwa Vijumo tiyelukwa boma la Kasungu ena nonso mukudziwa ndafumu bambo anga koma anthu amawayamikira kuti amayiruza bwino nkhani ndi mari mukamanyoza apita munthalika muja zimandinyasa ndipo zimandiwawa ndeni makhani umazifunsa kuti bambo anga aja ndi zaka 87 akusiyana zaka ziwiri ndipita munthalika bambo anga ndi akulu koma anthu amayamikira kuti amayiruza bwino nkhani ndi kuti ufuna ndizani munthu wankulu alibe kuthekera kuti angalamulire dziko kapena angapange china chake mdziko muno ifoti wakula zimandinyasa zimene zija lero ndi ndikumasuleni nchifukwa kuti madzudzula kwambiri pa nkhani ngati meja zimamankhula akasakula zija zimandinyasa kwambiri ndinafika sopena ponena kuti MBC ndidaleka kumvera program imene jayo ndidaleka kumvera sinimamvera program ya adverts ija sininkaimvera nafika so kumapeto konena kuti olo MBC sindimayimvera olo ananga omwe tsiku lina lake ananga kuonera atayi ndachesani program yopusayo ndiye kuti ine ndili kubafa ndikuti program yopusa yake nditakaona ndikapeza kuti program adverts ati yopusa ana ang'ono kutha kuzindikira zimapanga akasakula pamene paja za usavage ngati munthu oti sanapite ku skulu ya ngati munthu oti sanapite ku skulu zona zimenezozo zimandiwawa kwambiri ine nditati ndikuwuzeniso panopa ineyo lero ndikuulula lero ine ndavotera pita munthalika ndine wa MCP koma ndavotera pita munthalika chifukwa chopwerekedwa moyo ndati munthu umene akumunyozeramo ndi chimodzimodzi khangana kunyoza bambo anga ndiye mungoganiza imene nkhani imene ine sindizisiya imeneyi chifukwa ndiye mandiwawa yonyoza pita munthalika imene ndiye mandiwawa ndiye mukamanena zisankho sizinaende bwino bwanji ino Moses Kunkuyu nena nifunde zeni osati muzinati zisankho sizinaende bwino bwa ino simunapita khoti bwanji ukadandaula madandaulo anu makatseketseranji madandaulo anu amene munapita nawo ndiye mukati sizinaende bwino bwa tate ndizivomereza zinthu zikalakwika tizivomereza tikagonja tizivomera kuti tagonja osati zimene muupangazo yayi apa ndenda nkhula mokwiya ndabwera mokwiya
munkanyoza pita munthalika munkaninyozeranso bambo anga ineyo bambo anga ndafumu amayiluza bwino nkhani anthu amayamikira ali ndi zaka 87 koma ino manyoza pita munthalika makhanga ndimunyoza bambo anga ndipo ndidavota mopsa mtima ndidavotera pita munthalika ineyo lero ndiye ndikulula leroli ndidavotera pita munthalika chifukwa chopsa mtima mwandive ndiye mukamanena kuti sizinaende bwino zisankho imeneyo nkhani sizinaende bwino zisankho bwa inu pamene simungaone pamene gabu imene ili pamene papo kusiyana wina 3 chakuti million wina 1 chakuti million simungaone kusiyana kumeneko osagonje kuvomereza bwa ndiye mukanakhanga ndimwasiyana ndi mavoti 50 ndiye kukanavutatu bwezi pano pati kuti kudziko muno mwati musali nkhondo chifukwa papati manyazi amene wawo kusavuta kumanyazi fa gabu yakula kwambiri omwe tidasiyana apita munthalika nda achakwera ndiye mufuna unena kuti chani muboma mu 2030 tikhoza kulowaso mboma koma khalidwe lake likhala likhala limene lili khalidwe lake loma osamavomereza zinthu zimene zizo ndesi zitheka 2030 khalidwe lake so ngati ajessica bwera azipitirizabe kunyoza anthu ena ndi ena mbezo zosathandiza zimene zonso sana siye ba Jessica bwe amapitirizabe kunyoza apita munthalika mukumunyozeranji munthu amala azikhala mavesera zimenezo zapindula chani zathandiza chani za ntchito yanji tatiye ndipange zoti tikoze chipani mukachita zibwana 2030 so simuinyantha ndikuwuzenitu simuinyantha naye apa pandu wankhula mopsa mtima ifo ndina anthu osamva inu mukachita zibwana 2030 simuinyantha inu ayinyanthe mwina akuzokhala kabambe osalini kabambe ndeni umachiwachula chifukwa ndikuona kuti panopo mwayikhoza kupita kwa kabambe osali MCP zinatane ndizikamba amali mwazuza baba sabise mwazuze neso gulumo mwandizuza nawo ndibangomphakira ifo limukipani chathu koma tinene chilungamo amali munatizuza kumene inuyo wa MCP ife ya MCP lazuzika nawo mchipani chomwe chichi ndeti zingomphakira zina zizonse palibe zimenezo palibe siri kuphakira ayi mwandiva Moses Kunkuyu ndiye mukayankhula munena kuti zisankho sizinaende bwino mufuna lira tivoteso ndiye mugeza lapa pateta tivoteso ndiye pa 1 million paja mupeza bwanji 600 chakutiro osatiso 400 chakuti amalawi sana tifune ife chakhalidwe lathu timauzidwa ati malangizidwa omwe sitimamva chimunthu chachikulu somwe chaonongaso kwambiri ndi George Kasakula amene ndiye ndikudana nawo mpaka napano George Kasakula ndi amene aonongaso kwambiri mwanyoza munthu ndimona ngati munyoza bambo anga zimandiwawa ndipo ndi imene inkhani imene sindikumaisiya imeneyi ndiye muzipezeka bena anongala ngila Jessica bwe mupitisabe manyoza babira munthalika mupindulapo chani tati antipite chitsogolo osatiso tizibwereranso mbuyo iyayi osatiso tizibwerera mbuyo anthu kuti anali tcheru funa avere a Moses Kunkuyu yankhulo kuti chani koma mukayankhulaso zanunso zambwereraso mbwerezo momwe khamupanga mbuyo muzipitisabe mtsogolo ndiye mumati 23 muzalamula bwa tati ndizikhawo changamuka m'maganizo mwandive ndizikhawo changamuka m'maganizo malawi wapano kuti anapenya musamone ngati malawi wakalekale wapano kuti anapenya malawi wapanopa mbangofuna ndiyankhuleko zimenezozo ndikanang'alula ndipo ndizing'alula ine panopa zomwe wapanga pita munthalika zabwino ndiyamikira zomwe puta munthalika wapanga zolakwika ndiyankhula mwachitsanzo apa patenti kambe ati kuli sikulu zaulere analonjeza kuti kukhala sikulu zaulere nde sikulu zaulerezo iyeyo wayankhula mwini wake pita munthalika kuti kuyambira pa 1 January sikulu zikhala zaulere yeti mbuyo mwe makhamu unena kuti amangofuna kuwapusitsa Malawi sikulu zaulere kulibe anthu afunika tipange mademo mwakuti mwaona apo wanena kuti sikulu zaulere January mwambaso kuyankhula sikulu zaulere zilibe phindu sizabwino ana ambiri akhala mbuli mwaona zinthu ngati zimene zozo zimene za anthu akumadana nazo za ifeyo kuchipani kwathu akumadana nazo zimene zozo machita kuoneka kuti ifeyo ndife otsutsa kumatsutsa kwake kwa umbuli kutsutsa kwake kwa umbuli kosaganizayi kosakonda Malawi iyayi sabisa papayi pamene wachita bwino pita munthalika timuyamikire pamene sanachita bwino timuyankhule ndipo timdzudzule ngati ife anthu otsutsa osati kumangoti zili zonse basi chotsutsa chilichonse chotsutsa basi poti chife tili kotsutsa ndipo tikakhala moyo umene kuti tsutsabe mpaka kalekale ndikuze na abale anga tikhala tikutsutsabe mpaka kalekale tikhala tikutsutsabe amene mafuna ndikuze ndinenda amene wawa ndili pano ndipo ndiziyankhula ndipo sindikuopa